من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعظم علينا المنة بأن أدركنا شهر البركة والرحمة، فكانت نفوسنا بالصلاة والصيام والقيام مطمئنة، وفرض علينا الصوم ليكون حصنا لنا وجنة، وأغلق أبواب النار في هذا الشهر وفتح أبواب الجنة. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد قائد الخلق وصاحب السنة، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, лераме йижарий, вай марханна гӀиллакхаш, цуьнан суннаташ дуьйцуш хьадогӀуш дара. Вай тахана хьахор ду Делан пурбанца марха лацар тӀаьхьататтар. Вай марха дастар хьалхататта деза элира, мелла а сиха даста деза. Иштта марха лоцучу хенахь мелла а тӀаьхьататта деза. ТӀаьхьататта деза бохург ду, почти впритык азан цӀийнна дуй. عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال. Зайд ибн Сабита дуьйцу, Дела реза хила цунна: تسحرنا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم ثم قام إلى الصلاة. فقلت: كم بين الأذان والسحور؟ قال: قدر 50 آية. Зайд ибн Сабита боху, шаьш Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, марха лаьцнера, юха ламазана хьалагӀиттара шаьш аьлла. ТӀаккха цуьнга хаьттина, оцу аша лаьцна долу марханна азан юкъахь мел хан яра аьлча, цхьа 50 аят дешал хан яра аьлла. КӀезиг хан юкъа, минут 10 елахь, 15 елахь. Иштта почти впритык азан цӀийнна оцу кепара тӀаьхьататтара марха лацар. Цхьаверг, масалан, тахана вайна Ӏуьйра ламаз 3:30 елахь, 3 далале, уже яам яа саца а йой, цхьа ах сахьт хьалха ваха. Иза суннат дац. Суннат мелла герга вахар. Оцу азанан мелла герга вахар марха лацарца. И ду суннат дерг. Хала хӀумаш дац уьш, марха лацар хьалхататтар, марха дастар хьалхататтар, марха лацар тӀаьхьататтар. Хала хӀумаш дац уьш, делахь суннатехь хӀумаш ду уьш. Вай шариӀатехь цхьа бух боцуш долу хӀума чӀогӀа чӀагӀлой цу тӀехь. Уьш леладо вай, амма шариӀатехь бух болуш долу, дича дика а долуш долу хӀума, къаьстина марха дастар хьалхататтар хьокъехь Делан Элчано вай хьалха дӀадаханчу дарсехь элира: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. Нах дика болчуьра дӀабевр ма бац, церан хьал дика долчуьра хийцалур ма дац, и цара марха дастар сиха деш мел ду аьлла. Делахь вай оцу хӀуманна беш тергам бац. Лелош дац вай уьш. Дуккха суннаташ ду вай, я вай тергам ца беш, вай я тергал ца деш, вай я дицдина лаьтташ, вайн ду дац а ца хууш. الله المستعان. عن أنيسة بنت حبيب قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا أذن ابن أم مكتوم فكلوا واشربوا، وإذا أذن بلال فلا تأكلوا ولا تشربوا. Делан Элчано элира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏабдуллах ибн Умм Мактумас азан дой, шайн яа яа, шайн мала мала. Амма Билалас азан дой, юучух, молчух совца аьлла. Иштта ши азан деш хилла, цара цхьаъ хьалхе деш хилла, нах самабохуш хӀуманна, шолгӀаниг уже ламазан хан деш хилла. Иштта и марха лацар тӀаьхьататтар суннат ду. Мила валахь ша хӀума юуш волуша, хӀума юуш волуш азан дина, хӀинца, масалан, хьо хи молуш волуш азан дина, я хьо юуш волуш азан дина, иштта хьолехь ша йолийнарг чекхъяккха мегаш ду цунна. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, аьлла аьлла: «إذا سمع أحدكم النداء والإناء على يده فلا يضعه حتى يقضي حاجته منه». Мила валахь шух азан хезнарг, шен карахь пхьегӀа а йолуш, то есть яам юуш воллуш волуш азан хезнарг, цо яам Ӏад ма ютийла, шен хьашт цунах кхочушдина валлалц аьлла. Ай, масалан, кхалла а кхаьллина, цхьа хӀума Ӏовш хьо воллуш волуша азан дой, и багара вахьа а ца кхуш, хьан и чекха а яьккхина, иштта хьайн цунна хьашт ду, хьан йолийнарг чекхъяккха мегаш ду хьуна. والله أعلم. Дика хууш верг Аллаху سبحانه وتعالى. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.